Bakunzi ba Silivike TV, turaramukije kandi tubifuriza amahoro y'Imana, tubifurije no kugira umunsi mwiza mu bikorwa vyanyu mukora. Muri uyu mwanya rero tugira twakire umushitsi wacu abibwire, hanyuma ndafise muri iki kiganiro turafise ico tuza kumubaza aze kukituganirira. Yego, kaze mushitsi wacu. Murakoze cyane kumpa ikaze. Ndaramukije abakunzi bacu bose, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose. Jewe nitwa Hicintuka Silivane. Ego, ndi umumama, ndubatse, ndafise umutware n'umwana umwe. Ego, hanyuma mba mu gihugu c'Ububirigi muri komine yitwa Colfontaine. Hanyuma ndakijijwe, ndakunda Umwami Yesu n'Imana Data na Mpwemu Yera. Ego. Ego, murakoze kuramutsa abadukurikiye. Uyu munsi rero nashaka ko tuganira ku kibazo co kurera abana. Kurera abana turazi neza ko atari igikorwa coroshe, ni igikorwa gikorwa n'abavyeyi, ariko rimwe na rimwe hariho igihe abavyeyi barera abana batavyaye canke abo bavyaye. Turashaka kumenya ingorane abavyeyi bagenda bahura n'ivyo bintu. Cane cane rero ndashaka muri iki kiganiro twibande ku kurera abana utavyaye, bashobora kuba ari ab'incuti canke n'abandi bose, kuko bavuga ngo umwana ni uw'igihugu. Rero mwotubwira uko mwe mubibona kurera umwana utavyaye, yaba uw'incuti canke uwundi wese. Murakoze. Kurera abana utavyaye ni igikorwa kitoroshe. Egome, n'abo umuntu yavyaye hari igihe bishika ntibigende uko umuvyeyi yavyifuza, ugasanga umwana uramuhaye indero mugabo ntayikurikije, arakunaniye. Rero abo utavyaye bobo ni igikorwa gihambaye, kuko akenshi usanga niyo uwo muvyeyi areze uwo mwana, agerageje kumuha indero, usanga uwo mwana aguma abona yuko atari kwa mama wiwe canke kwa papa wiwe. Ego, hama hari egome, hariho abo urera bakagukundira n'abandi usanga bigoranye. Sinzi rero ko mwifuza ko ndabaha akarorero n'ingene vyoba bigorana. Sinzi, mwompa nk'intumbero ngira ngo peut-être novugirako, kuko ni novuga nti ni ibintu birebire. Mugabo canke reka mvuge ko vyerekeye ku ruhande rw'umuvyeyi areze umwana. Jewe nka jewe narareze abana ntavyaye. Narareze abahungu n'abakobwa ntavyaye. Ntivyoroshe. Hanyuma sinzi yuko novyita no kurera, kuko hariho nka jewe abo nareze mu nzu iwanje nabarose bakuze. Harya iyo umuntu umutunze mu nzu iwawe, sinzi ko novyita gutunga. No reka tuvyite kurera, kuko gutunga, bavuze gutunga mu Kirundi no gutunga ibitungwa. Rero umuntu ntitwamufata nko gutunga igitungwa. Reka kurera. Tumufate nko kurera, kuko akenshi nk'abana baza kuba mu miryango aba ari. Akenshi baba ari abanyeshuri. Rero nka jewe, abo natunze, hariho abo byagenze neza, bariga amashure bitagoranye, hama n'aba ntari hafi bakandabira ivyo nasize muhira, bagakora igikorwa c'ukwiga, kuko ahanini nico baba bajejwe, hanyuma bakanandabira n'umwana, bakamufasha nko gukora devoir. Ego, hama bikagenda neza. Nk'umukozi yagiye, bakamfasha gutunganya ibikorwa vyo mu rugo. Mugabo aho navugiye nti ntivyama vyoroshe, hariho umwe natunze, hanyuma umwe nareze. Murantunga, iryo jambo gutunga nari naryase. Hariho umwana umwe nareze, uwo wanashima ntaco twapfana, ariko jewe naramukunda kuko nari ndamurereye mu bandi bana. Mugabo uwo mwana yarangoye n'ukuri, kuko nibaza nti aho yaciye ubwa mbere, nibaza ko ata rukundo bari baramweretse. Hanyuma ashitse iwanje, ndagerageza kumukunda, ndamukundisha gusenga, ndamukundisha gukora, ariko wewe nk'ikintu co gukora ni ukuri ntiyagikunda. Yari umuntu wo gushaka kwiryamira gusa, ntiyashaka kwicara muri salon hamwe n'abandi. Ndamusize muhira, sinavuga, sinizera nti arahava ndabira umwana, nimba umukozi yokora ikosa arahava abiraba abimbwire, hagize nk'akantu kononekara mu rugo arahava ampa raporo. Oya. Rero ni muri ubwo buryo byagoranye, ariko Imana jewe yaramfashije, yarampaye ingabirano yo kwihangana, ndamwihanganira gushika aho arangiza amashuri yiwe. Yego, turumvise yuko hari abo wareze. None wotubwira aho wakuye uwo mutima wo kurera abana? Nibaza yuko naho mu bihugu byacu hariho abarera abana batavyaye. Nivyo, mu bihugu vyacu, mu bihugu vya Afurika baracahari, ariko sinibaza ko ari bose. None wowe uwo mutima wo kurera uba wawukuye he? Jewe ca mbere nuko na jewe ubwiwanje, ego, jewe nakuze mfise abavyeyi, ariko nanje sinakuriye impande y'abavyeyi banje. Narezwe n'abandi, hanyuma bintuma ngira ishaka, mvuga nti nanje Imana niyamfasha ngashika mu bigero, ngashika aho mpeze amashuri, ngakorera amafaranga, nanje Imana izomfashe nzogire abo mfashije. Ego, numva afise urukundo rwo kugira umuntu nanje nzofasha nk'uko nanje nafashijwe n'abandi. Niho novuga nakuye uwo mutima. Hama ikindi naco, nababwiye yuko nkijijwe, ndi umukristo. Umukristo mu bikorwa vyiwe asabwa gufasha. Ego. Nuko murakoze. Ndumva yuko nawe wafashije abana nk'uko nawe wafashijwe, nubwo wari ufise abavyeyi. Hari igihe wamaze utari kumwe, utari hafi yabo, ukaba wararezwe. Kandi watubwiye yuko hariho mu bo wareze hariho abo bitakoroheye cyane kurera. None wewe mu bakureze barorohewe, canke nawe warabagoye, canke wewe wari umwana mwiza, ntiwabagoye? Jewe abandeze, sinibaza ko nabagoye cane, kuko. Kuko narakunda ibikorwa, hanyuma narakunda no kwiga. Bansize muhira nkaraba utwo muhira, ngira ngo nk'uworonka umwe mu bandeze akabaha ikiganiro, ngira ngo niwe yobivuga neza gusumba, akavuga ati: "Ubu ni ukuri yaratugoye." Mugabo jewe ku bwanje novuga nti byarakunze ko bandera, kuko narinze ngera mu bigero aho naba ari aho nyene, ntibigeze banyirukana. Ngira kubera nari mfise abavyeyi, iyo nja kubagora bari kunyirukana bakansubiza abavyeyi banje. Nico nibaza, yego. Ego, twavuze ku bana bashobora kuba batorohereza ababareze. None nawe mu byo wabayemwo ubona barakorohereza abakureze? Ubona nabo barakorohereza? Ubona barakubereye abavyeyi nyabavyeyi? Je barambereye abavyeyi beza, kubera ko barandeze, baranyigisha amashuri, ndageraho nanje mpeza amashuri, ndaronka akazi, baramfasha kurondera akazi, hanyuma ndagera mu bigero, ndubaka urw'iwanje. Yego, baranyorohereje n'ukuri, ntaco nababuranye. Ndashima Imana kubona barandetse, bakamba hafi, bakamfata ukuboko. Ubwo ntiboba barakubereye abantu beza kubera mwari mufise icyo mupfana? Vyoshoboka, ariko hariho n'abarera abafise ico bapfana ariko ntibigende neza. Nobaha nk'akarorero: jewe hariho umukobwa twiganye yaba kwa mukuru wiwe, hanyuma donc yaba kwa mukuru wiwe, mvuze mukuru we comme yari umukobwa, novuga mu Gifaransa yari sa grande sœur. Hariho abantu batazi gutandukanya mukuru w'umuntu na musaza we, ngira ngo ico coba nk'ikindi kiganiro. Uwo mukobwa rero yavuye akundana n'umugabo wa mukuru wiwe, gushikaho umugabo wa mukuru we aca akunda uwo mukobwa gusumba umugore wiwe bubakanye. Hama donc baca bava no muri urwo rugo, aja kubana n'uwo mukobwa. Umva yuko nk'uwo muvyeyi yari areze uwo mukobwa, hama agaca amutwara umugabo, umva ko ari ikintu kibi kandi bari abavukanyi. Yego, rero novuga nti ntitwabanye neza kubera ari inshuti. N'ubuntu bw'Imana. Yego. Hanyuma ndafise ikindi kibazo nokubaza nyine kuri ivyo vyo kurera abana. Nk'ubu wewe, ko wewe warezwe, hanyuma nawe ukagira abo ureze, hari icigwa ubona woba warakuyemwo gishobora gufasha uwundi muntu yoba wohanura nk'abakiri bato bazoshinga ingo, ejo ugasanga nabo bashatse kugira, hari intege bobatera bashatse kurera abana bo mu miryango canke b'abandi, muri iyo ntumbero yo gufasha? Impanuro noha abantu batararera abana batari ababo, numva imbere y'uko uzana umwana mu muryango wawe, wobanza ukavyigako neza, ukabona yuko uwo mwana ubwa mbere uzomukunda, hanyuma ukabanza ukamenya n'uwo mwana ugira uzane mu rugo iwawe imico yiwe bishobotse, kugira ngo ntazoguteranye n'uwo mwubakanye kimwe muri ivyo. Hama muzobane neza. Hanyuma kandi wiyemeze yuko uwo mwana ugiye kumwakirana urukundo, uzogerageza kutamubabaza bivuye kuri wewe. Hanyuma ico nohanura n'abana nabo baja kuba mu miryango ni uko bokwitwara neza, bakiyumvira yuko bari nko muhira iwabo, bakitwara nk'abari iwabo nyene. Ego, bakiyumva yuko bisanze, kuko mu bisanzwe uri umuvyeyi ukiyemeza kurera umwana, numurere nk'uko worera uwo wakuye mu nda yawe, nuko. None ko hariho abantu usanga batareze abana ariko bafise abana babo, ariko ugasanga abana babo baranabagoye gusumba uko borera umwana atari uwo bavyaye. None twovuga ko abana kugorana biva kuko uwo butabavyaye, canke vyoba biva nyene uko umwana ingeso nyene aba afise? Je novuga ntibiva ku ngeso umwana aba afise, kuko bivanye n'aho aba yaravukiye n'aho aba yarakuriye. Imiryango yose ifise imico yabo. Ego, novuga nti tugitangura navuze nti hari igihe n'uwo wavyaye akunanira. Rero biravana n'imico n'ukuntu uwo mwana aba aremwe, peut-être. Ego, nico je nobivugako. Umuronse yarakuze ari uwarezwe n'uwundi, hari igihe bivana n'indero aba yararose ku ziko. Abarundi baravuga ngo indero iva ku ziko. Rero urumva yakuze ukuntu, dufate nk'akarorero nk'umwana yakuze akubagana iwabo, hama akaja kuba mu muhana, ntaca ahinduka ngo nuko yaje kuba mu muhana. Rero ubwo bukubaganyi, uri umuvyeyi atari nyina, utazi kubwihanganira, aho bica bigorana. Yego. Muri iyo ntumbero nyene yo gutera intege abantu ko bofasha abana bakeneye kuregwa, ndazi ko hariho abantu batunga abana babisabwe n'abavyeyi b'abo bana canke babisabwe n'abandi bantu, ugasanga babikoze nk'aho ari nko kugira kigoro. Hariho kubona umwana ukumva wewe ushaka kumurera, ushaka kumufasha, nuko ube wifashe n'uwundi ukavuga uti: "Reka ngire akigoro, reka ngire effort ndamurere." Rero nibaza ko muri iyo ntumbero, iyo umwana akugoye ari uko babigusavye, atari wowe nyene wari ubishaka cyane, nibaza ko atari cyo kimwe. Wewe hari ntuze, hari vyoba vyaragushikiye mu bo wareze canke uko waba wararezwe, bakavuga bati: "Nta kundi, reka tumurere," canke "Reka ndamurere ko nabisabwe na naka, nabisabwe, reka ndabikore"? Ugasanga rero iyo umwana agoranye gatoye, bikugira ko ingaruka cyane gusumba yaho wowe ari we washatse kumurera ubikuvuye ku mutima. Jewe abo naretse ntawe nigeze nja kurondera kubw'iwanje ngo aze ndamurere. Nisanze hariho abo nari nareze bafise abavyeyi, nk'abo nabo nabisabwe n'abavyeyi babo. Hariho n'abandi ubwabo nyene aribo bansavye yuko nobaha indaro nkabafasha, atari abavyeyi babo. Urumva hariho abo nareze bari bafise abavyeyi n'abandi batari bafise abavyeyi. Rero urumva nk'abo batari bafise abavyeyi nibo baje ubwabo baranyisabira, kuko je sinari ndabazi ubwa mbere. Hama kubera narese uwo mutima w'urukundo, nca ndabakira. Rero kuba vyara hariho abo vyagoranye mubo nareze, sinovuga ngo ni uko baje atari je nabarondeye, oya. Ico vyavuyeko nari nakivuze nti hariho umwe aho yari yakuriye ubwa mbere ata rukundo yaronse. Uko jewe nabibona, nta rukundo bari bamweretse, kuko no mu nyuma amaze gukura tukavana, yarambwiye ati: "Ni ukuri ndagushimira, mu bantu bampaye indaro, mu bantu bandeze, ni wewe wambereye umuvyeyi, uranyereka urukundo, ukanyereka yuko nkeneye kwiga, ukanyereka yuko nkeneye agahuzu nambara ukakangurira, atariko abandi atavyo bari banyeretse." Rero jewe vyarangoye, kuko iminsi ya mbere yarafata nk'umwana akamukubita, hama nkabona yuko atakuriye ahantu hari abana. Birashoboka. Donc ata rukundo rw'abana yari afise. Navyo birashoboka. Rero byarangoye kwihangana, ariko kubera ko nubaha Imana, narabishoboye. Yego. Yego, murakoze. Hanyuma imbere y'uko dusozera ikiganiro, nashaka kubaza niba ubona ko wewe wotera intege abandi bavyeyi yuko bofasha abana bakeneye ubufasha bwo kuregwa, kuko nibaza ko ari n'umuco mwiza mu bihugu byacu, yuko wobatera intege bakabibandanya, nuko wobabwira ati ntavyo ndabahanuye. Sinzi ko arico ufise wobivuga. Nari nakivuze ko gatoyi, mvuga yuko imbere yo kuzana umwana iwawe ubanza ukabona yuko ufise urukundo rwiwe, ufise kwihangana. Rero ufise uwo mutima wo gufasha, nomutera intege yo gufasha abari abo bikenewe yuko bafashwa. Hama ariko hariho umwanya umwe notera intege, uwundi mwanya nkavuga nti no décourager. Sinzi ingene nokivuga mu Kirundi. Kubaca intege. Kubaca intege. Bamwe bamwe numva noca intege abantu barungika abana babo kuba mu mihana, kuba mu bantu b'inshuti, kuko hari igihe uraba umwana uti: "None ujya yaje kuba hajya kubera iki? Yari gushobora kwiga soit nko muri internat, soit yari kwiga ataha kwa se na nyina." Mugabo ugasanga hariho abana bafise ama caprices, bavuga ngo bashaka kuja kwiga mu gisagara kandi bari gushobora kwiga baba iwabo bigakunda. Rero novuga nti umuntu bishoboka, uwo bishoboka wamufashiriza iwabo, nimba ari nk'amafaranga yo kwiga, nimba ari amafaranga yo gufasha umwana mu bundi buryo, ukamufashiriza kwa se na nyina abakibafise bishoboka. Hama abo bidashoboka nabo ukamwakira ubona yuko uwo mwana uzomufasha mu rukundo, kandi nawe nakazogubwa neza nuko. Ego, urakoze. Hanyuma twashaka ko ikiganiro kizokurikira uzotuganirira ku bikomere abana barezwe n'abavyeyi batari ababo bagira, hanyuma n'ingaruka bibagirako. Nubitwemerera uzobituganirizeko. Ego, nzogerageza, murakoze. Ego. Bakunzi ba Silivike TV, ikiganiro cyacu kigarukiye hano. Mwakoze kudukurikirana. Hanyuma turabasaba mutugirire subscribe, comment na share, mubisangiza abandi niba mwabikunze. Commentaires zanyu turazikeneye. Nuko muhezagirwe, mugire umunsi mwiza, murakoze.